Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче шкул ачисем пуйӑспа ҫур хакпа ҫӳреме пултарӗҫ. Билетсене паян сутма пуҫланӑ. Ку ҫӑмӑллӑхпа 10-17 ҫулсенчи ачасем усӑ курма пултараҫҫӗ. Плацкарт тата пӗрлехи вагонсене билет кассӑран та, сайт урлӑ та туянма пулать. Аса илтеретӗп, унччен ачасем ҫур хакпа вӗренӳ ҫулӗ вӑхӑтӗнче ҫеҫ ҫӳреме пултаратчӗҫ. Пӗлтӗртенпе вара улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ ҫулталӑк тӑршшӗпех йӳнӗрех сутаҫҫӗ. Билет туяннӑ чухне кассӑра ача паспортне е ҫуралнине ӗнентерекен хут кӑтартмалла. Сайт вара ача ӳсӗмне кура тӳрех ҫур хака палӑртӗ. Пуйӑса ларнӑ чухне билетпа пӗрле ача документне е нотариус патӗнче ҫирӗплетнӗ копие кӑтартмалла. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа пӗлтӗр ҫеҫ 2 миллион ҫурӑ ача усӑ курнӑ. Вунӑ ҫула ҫитмен ачасем те пуйӑсра ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураҫҫӗ. 5 ҫулччен ҫул ҫӳрев пачах тӳлевсӗр, 10 ҫулччен вара билет хакӗн 35 процентне тӳлемелле.